Nanggroe beu treuk keuneuk kiamat, nyoe beu peugét-peugét ruméng. Beuet beubeutôi, beuet beuyakin, meuulang beuyakin. Dan tameudoa keupada aduen geutanyoe, syedara geutanyoe nyang ka geumeuseudeukah, nyoe lôn titip doa meulalui ureuëng droeneuh nyang ka neumeuseudeukah neupeugét nyoe. Semoga Allah memberikan yang terbaik kepada beliau. Ha, teupeue di até na teumeuseudeukah, doa bak Allah beuneubri peutunyok nyang bisa menyelamatkan kita semua, baik di dunia dan di akhirat. Putra je geutanyoe banggakan, Bapak. Nak keujeuet baik peugah hana péng, hana nyoe, hana jih. Ubé-bé geutanyoe masih bahkan leubeh manyak bak geutanyoe. Adék-adék geutanyoe, ubé-bé maknum na nyang leubeh cék bak jih, na nyang leubeh cék bak ibu lé. Na nyang leubeh ubit bak ikimi. Hana lé ureuëng punyueng di siblah. Hana lé aneuk jaroe siblah. Ho, ka putôh. Pakon putôh? Ibom lé awak Israel. Hana teumpat tinggai jih ka habéh, meunyo limbot dah. Makanya bék le that keuluh kesah lam donya nyoe nyak siat sagai udeb. Israel nyan memang meunan akai, tapi geutanyoe bék meuakai lagée akai Israel. Kita masih punya usaha. Nyang usaha geutanyoe inoe tamat nyang Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Soe nyang ka teubiet di rumoh, siapa saja yang telah keluar daripada kampung halaman menuju untuk yak mita ileumé, Nabi neupeugah, "Kal mujahidin fi sabilillah." Tanyoe ureuëng yak beuet, Nabi nyang peugah, sama lagée ureuëng nyang imat udé, imuprang, ipeutheun agama Allah. Tapi tapeugah ata-ata thot. Bah maté lam dayah. Nek peugah masalah. Dan tapi tapeugah beugagah geutanyoe, teuntra geutanyoe, mujahidin geutanyoe. Watée tabeuet di Yasin teupot, tameuseulaweuet malam, tabeuzikir lheueh seumayang. Meudoa keupada mandum ureuëng Islam. Doa geutanyoe geuteurimong lé Allah, doa ureuëng nyang beuet. Tanyoe aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk fakir miskin. Dan nyang kon yatim piatu, fakir miskin nyang mantong na ayah dan bunda. Kita orang yang sedang dalam menuntut ilmu agama, Allah telah memberi perlindungan, telah memberi jaminan melalui dengan para malaikat nyang neuutus lé Allah untuk neuyue yak jaga geutanyoe. Nabi neupeugah, "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tabeuet, maté teungoh taseumeubeuet, maté tanyoe geubri pahala syahid lé Allah. Maka nyoe hana payah peurintah. Baca doa kunut nazilah limong boh watée. Luhu, Asa, Maghrib, Isya, Suboh, Teungku Imum tulông baca kunut nazilah. Dan bék teupeurogok geutanyoe deungon ureuëng nyang ka hana waras lé pikeran. Memang kita tidak bisa apa-apa, tapi malam nyoe geutanyoe taneuk peuleumah sikap, kita memihak sama siapa. Peue tadukong Israel, adakala tadukong ureuëng Palestina. Enam sagai. Hana leubeh, kareuna geutanyoe han ék tapeujak, han ék tajak, hana tanoh jak, hana tanoh rot jak. Geutanyoe droe teupih hampir sama nasib, tapi beda keadaan.